I piemontesi sono tornati e adesso vi fanno vedere che bel bagno Grande e coraggiosa Novella, ancora novella, però novella giovanissima E ma sono una ragazzina Ciao ragazzi Ciao Rosi Te la comando Alpinetto E' vero, cavolo Quindi non ti fai triste la merda Ti volo dire Sperma anche noi La ieri davvero è 13.3 13.4 13.4 14.4 Ormai è andata Ormai è andata Sei tutti noi Lei ha inventato te Brava, brava L'ha inventata lei Eh sì, l'ha inventata lei Lucci, la tua invenzione La tua invenzione Era presente io Quando l'hai battezzata Allora Baba Beach No, no, no Io assistevo io Io assistevo Raffaele Vuole fare una cosa Proprio fatta Raffaele È grigio Il tempo è grigio L'acqua è fresca L'acqua è fresca Stai attento Stai attento Stai attento Stai attenti dentro Vai, vai Brava, brava Siamo preparato l'acqua Scaldina per terra Scaldate l'acqua Scaldatela Arriva Raffaele E' che ti scalda Stai attento E' che ti scalda subito l'acqua Con l'acqua Stai attento Ehi Spera Vai Sì 180 Eh di qua, fai di qua che mi lascia la Corsica È bella casina oggi È come il piscio Sì è veramente un piscio È come se non ci fosse Gli uomini non li consigliano No no ma fai bene, giusto È piccolo non si vede Sarebbe un guaio Gira di Raffa In questa direzione vieni Che coligli vai verso terra Sei in mezzo a noi In mezzo a noi In mezzo a noi Esce un po' di luce Esce un po' di luce E' una piccetta Aveva donato un Senza cuffia Come senza cuffia? Ah quello fai senza cuffia Bravo Eeeh Eeeh Adesso tocca a lui Adesso tocca a lui Adesso sento che Che già si raspano eh Ah E' altra cosa questa Ah Toppa Eeee Ma no è Mi si affonda nei piedi Non riesco a prendere la spista io volevo la sabbia dura non fa gente cagare dai andiamo brava Lucio brava Lucio si arriva la ragazza del gruppo arriva la ragazza del gruppo i piemontesi sono tornati e adesso vi fanno vedere che bel bagno grazie a tutti grazie a tutti